ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i te faʻanahoraʻa, Te ʻIteraʻa. I teie mahana, nā roto i te tuhaʻa o te mau ʻite rave e tiʻa ʻia ʻitehia, e hiʻo mai tātou te parau o te mereni. Nō roto mai ʻoia i te ʻaihere haehaʻa nō te fenua ʻĀfirita Toʻoʻautera mai. Tanu rahihia ʻoia nō tōna mau māʻa hotu rarahi moremore. I roto, e māʻa ʻū ʻuteʻute, reʻareʻa, matie, ʻaore rā ʻuoʻuo, huero ʻereʻere, ʻaore rā ʻuteʻute. Tupu maitaʻi teie māʻa i ō tātou nei, maoti te mahana pūai e te haumi. Nā hea ʻia tanu maitaʻi iāna? Tā tātou ïa e hiʻo mai i teie nei. Tē huaʻi nei tātou i roto i te hōʻē faʻaʻapu mereni i niʻa i te motu. E fāito toru pētā tō teie tuhaʻa fenua, hōʻē faʻaʻapu tei mātaro-noa-hia. Tōna taʻaʻēraʻa, tē vai ra te hōʻē faʻaʻohuraʻa nō te faʻaʻapu, e maha tuhaʻa nō te faʻaʻapu. Piti nō te faʻatupu, piti nō te faʻahotu, tōmāti ānei, ʻaore rā mereni. Ono ʻāvaʻe e vaiihohia nō te faʻatupuraʻa i te tuhaʻa mātāmua, te tahi rā tuhaʻa, toru ʻāvaʻe nō te mau tōmāti, toru ʻāvaʻe nō te mau māʻa mai te tōtoma. E piti ʻāvaʻe faʻaʻohu nō te tanu i te tōtoma, te tōmāti e te mereni, tanu atu ai e ono ʻāvaʻe. E hurihia atu te mau huʻahuʻa tumu tahito i niʻa i teie fenua, faʻahereherehia nō te haʻamaitaʻi i te repo. ʻEita te pape e mau i niʻa i teie vāhi, e repo tei haʻamarūhia. E huʻahuʻa farero te repo o teie fenua, e hiti-noa-hia e te mahana mai te poʻipoʻi i te ahiahi. E faufaʻa tō te mau huero e faʻaʻohipahia. Tē vai nei te mau huero a te fare toa, ʻeita e manumanuhia, hōʻē ā fāito te mau māʻa ʻia hotu, tae noa atu i te monamona, ʻia ravehia te mau huero māʻa iho ā. Nō te repo huʻahuʻa farero, e ʻōhia hōʻē ʻāpoʻo, 40 tenitimētera i te hohonu e te ʻāʻano. Tanuhia atu ai te hōʻē tumu mereni ʻāpī aʻaaʻahia nō te faʻahotu iāna. ʻIa oti te pāfaʻiraʻa, e faʻaʻohipahia te huʻahuʻa rāʻau pē nō te haʻamaitaʻi i te repo, tē faʻaʻohipa-aʻe-nei-hia. Te faʻaʻohiparaʻa i te rāʻau faʻaitoito, ʻia hiʻohia te tupuraʻa o te tumu, ʻia fāitohia, ʻia au i tōna tupuraʻa. Ei repo maitaʻi nō te tanu, tītauhia e hiʻopoʻa te repo fenua pauroa te toru o te matahiti. Haʻapaʻo atoʻa e aha te mau māʻa i roto i te rāʻau ito, tae noa atu i te faʻaʻohiparaʻa, pīpī ānei, ʻaore rā ueue huero noa iāna i roto i te ʻāpoʻo. ʻEiaha ʻia moʻehia te mau huʻahuʻa rāʻau nō te haʻamaitaʻi i te fenua, ʻia tae i te taime faʻaineineraʻa. Nā te reira e haʻamaitaʻi i te repo fenua. E roaʻa te hotu rahi mai te peu e haʻamaitaʻi pinepinehia te repo fenua i te taime tanuraʻa, ʻuaʻaraʻa, e te taime toparaʻa māʻa. Te manuiaraʻa, i roto ïa i te feruri-maitaʻi-raʻa. E mea faufaʻa ʻia haʻatanohia te fāito o te rāʻau ʻia au te hinaʻaro o te tumutumu. Nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, e tītau atu nei au iā ʻoutou e pata atu i niʻa i te pāpaʻi i raro mai i te hōhoʻa, nō te huri mai te parau pāpaʻi. E tiʻa iā ʻoutou e faʻaʻohipa te tāpoʻi nō te pāruru i te repo fenua. E mea faʻahiahia roa. E iti atoʻa i te ʻaihere e tupu, vai haumi noa te repo, e ʻore te repo e paʻari i te ua. E ʻia tuʻu-anaʻe-hia te rāʻau faʻatupu i raro aʻe i te tāpoʻi, e ʻore te rāʻau e purara ʻino roa. E tiʻa ʻia faʻatano te faʻaʻohiparaʻa o te rāʻau manumanu, te thrips e te aleurode, ʻo nā manumanu e tūʻino rahi nei. E taui tōna huru, mā te faʻaau i tōna huru oraraʻa e te rāʻau manumanu. E mea hau ʻia faʻataʻahia te tahi taime ʻia vai noa te fenua, e ʻeiaha ʻōna ʻia naua. Parau hopeʻa, ʻa faʻatano te faʻaʻohiparaʻa o te rāʻau tīnai manumanu, mā te hiʻopoʻa maitaʻi i te tupuraʻa o te mau tumutumu, ʻia ʻore te tahi mau manumanu ʻia pohe, nō roto atoʻa mai iā rātou te ora. E fārerei ʻoiʻoi faʻahou tātou nō te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī. Haʻamanaʻo ʻia tāpaʻo atu i tō ʻoutou iʻoa mā te pata atu i niʻa i te ʻō iti. Nānā!